Shey una know say one actress, Moyin Lawal, im ibongi video leak? As in, im ibongi video dey online like this, I dey talk to una. Una don hear am. Now, na that video, na that thing carry me come like this. Na that thing wey I wan address for this video. Okay, if you're somebody wey don see that video, if you don watch that video, you understand that thing wey I dey talk now. If you never understand that video, make I still explain to you wetin happen. In that video, this Moyin Lawal dey do ibongi, dey do ikpokirikpo with him man. Him man face show, this Moyin Lawal show also. Now, in that video, it's as if the thing say they stage am. So many people come dey blame Moyin Lawal, say, how you go dey record yourself when you dey do ibongi with person? Say e no good na. Okay, make I tell una. You will only judge this woman, you go only judge this woman if you never wisen up, if you never grow, or if you never be in love with before, or if you never have a person wey be say you don call, you dey call your padi. These things are normal. Even you people wey dey judge her now, you people for one day or the other be don do something with una man. You know some people, the way some people take dey express this ibongi and feelings differs, you know. Some people like to go to some extreme. Some people, they can be doing this ibongi, they will be recording it. Like, make we record am. You get? When we dey together, when we no dey together again, we fit bring am out, come watch am. Maybe if I dey miss you, I go watch the video, come dey happy. Maybe na wetin happen to this one now. And this man, this maru maru man, this man wey no suck breast well, this man wey dem no train well come bring am out, say na wetin he wan take trend, or he come bring am out, say na wetin he wan take spoil this woman name. You know, na this kind thing, this thing is really becoming to make me angry. Why will people be trending, or why will people be tarnishing people's image? How will you just think that let you just tarnish person image? Say make you just bring out wetin you and that person do inside closed door wey una do am, we no dey there. You say, okay, make you just bring her out, make you use am to take shame the, make I tell you, you can never shame the shameless. Okay, this woman, I'm not sure say this woman na person wey you go fit shame. And this thing again, make this thing sound as a warning. Make other girls use this thing take learn lesson. Yes, because this world where we dey like this now, the person wey you trust, you no know who that person is. You no know wetin that person carry for mind. This thing na a word of advice. Please follow my page for more. Share this video, share this video and follow my page for more. Thank you so much.